Ma mère, la déesse Thétis au pied d'argent, me dit en effet que deux destins s'offrent à moi. Si je reste ici à combattre autour de la ville des Troyens, mon retour sera impossible et ma gloire sera impérissable. Mais si je retourne chez moi, dans mon cher pays, je perds ma noble gloire, mais le jour du trépas ne m'attendra pas vite. Xanthos, pourquoi m'annonces-tu ma mort? Je sais bien que ma destinée est de mourir ici, loin de mon père aimé et de ma mère. En effet, pour moi, rien ne vaut la vie, ni toutes les richesses d'Ilion, ni celles du temple de Phébus Apollon, dieu des oracles. On peut s'emparer de troupeaux entiers, de bœufs et de moutons robustes, acheter des trépieds et des chevaux à la blonde crinière, mais la vie d'un homme ne se vit qu'une fois. Quand elle a franchi la barrière des dents, elle est perdue. Ma mère, la déesse Thétis au pied d'argent, me dit qu'en effet, deux destins s'offrent à moi. Si je reste ici à combattre autour de la ville des Troyens, mon retour est impossible, mais ma gloire sera impérissable. Si je retourne chez moi dans mon cher pays, je perds ma noble gloire, mais ma vie sera longue et le jour du trépas ne m'attendra pas vite. Chante, déesse, la colère d'Achille, fils de Pélée, colère funeste qui causa tant de malheurs aux Achéens, qui les précipita aux enfers. Chez Hadès, les âmes courageuses de tant de héros, et fit de leur corps la proie des chiens et des vautours. Quant au fils de Pélée, il interpella de nouveau l'Atride d'Agamemnon en paroles brutales et ne se départit pas encore de sa colère. Ô sac à vin, toi aux yeux de chien et au cœur de biche! Et lorsque les Olympiens furent arrivés sur la foule des hommes, Iris, la rue Discorde, aussitôt apparut. Quand l'âme a franchi la barrière des dents, elle est perdue. Et lorsque les Achéens furent arrivés dans la foule des hommes, Iris, la rue de Discorde, pousse les armées au combat, aussitôt apparut. Mais le fils de Pelée brûlait de se couvrir de peur, et il souillait de poussière et de sang ses redoutables héros. Chante, déesse, la colère d'Achille, fils de Pélée, colère funeste, qui causa tant de malheur aux Achéens, qui précipita aux enfers chez Hadès les âmes courageuses de tant de héros, et fit leur corps la proie des chiens et des vautours. Quant au fils de Pélée, il interpella de nouveau l'Atride d'Agamemnon en paroles brutales et ne se départit pas encore de sa colère. Sac à vin, ô toi qui as un œil de chien et un cœur de biche, jamais tu n'as eu le courage de prendre la cuirasse en même temps que tes troupes pour aller à la guerre. Jamais tu n'as allé avec les Achéens les plus braves te poster aux aguets. Et lorsque les Olympiens furent arrivés dans la foule des hommes, Iris, la rue de Discorde, qui pousse les armées au combat, aussitôt apparut. Athéna se mit à hurler tantôt dressée sur le bord du fossé en dehors du rempart, tantôt sur le côté abri du rivage sonore où elle poussait une clameur. Chante, déesse, la colère d'Achille, fils de Pélée, colère funeste, qui causa tant de malheur aux Achéens, qui précipita aux enfers chez Hadès les âmes courageuses de tant de héros, et fit leur corps la proie des chiens et des vautours. Quant au fils de Pélée, il interpella de nouveau l'Atride d'Agamemnon en paroles brutales et ne se départit pas encore de sa colère. Sac à vin, ô toi qui as un œil de chien et un cœur de biche, jamais tu n'as eu le courage de prendre la cuirasse en même temps que tes troupes pour aller à la guerre. Jamais tu n'as allé avec les Achéens les plus braves te poster aux aguets. Et lorsque les Olympiens furent arrivés dans la foule des hommes, Iris, la rue de Discorde, qui pousse les armées au combat, aussitôt apparut. Athéna se mit à hurler tantôt dressée sur le bord du fossé en dehors du rempart, tantôt sur le côté